basic stuff zizinto oziqala ngemali yasendlini. Imali ngenye ixesha ebibekelwe enye into, imali ngenye ixesha ebisikelwe ukuthi iza kwenza into ethile, but kuthi kuba kukho lo msebenzi ubekwe kuwe, bona besupporta kumsebenzi ubekwe kuwe, bakunike ke ngoku ithuba lokuthi ungakwazi noko usebenzise za funds, usebenzise za funds apha kulo msebenzi. That is why kunidi ukuthi ni understandane. The same principles umzekelo othi uzazibethelela enkonzweni, you need ukuthi uqala uzibethelele phaa endlini. Ze uzothi ke xa uphuma umzekelo bazozi-understand ezi zinto apha endleleni. Xa ukwazi umzekelo, because kaloku xa ungumfundisi yakwazi ngenye ixesha uphuma usithi ndiyothenga into ethile usuke ubuye neentambo zecawa. Bekulindele because abantu bashop like asina-adapt. Usuke uphuma ubale kuyothenga i-adapt uthi ayisaphinda siyibone imali yakho at least isekhona into yokutya. So kudingeka ukuthi abantu abazayi-understanda. Andiyilibali ke indaba yokuthi even before ndibe kanti uThixo uyandibiza, ikhona indoda eyakhe yafika ibiziwe kwi-area yam. Ekufikeni kwayo yashumayela, ikhe sayincedisa yashumayela, sathi after a few months sayishiya. But kwenzeka ukuthi xa siyibona a few months down the line sayibona seyiphila obunye ubomi, seyingasaphili laa nto yayishumayela. And inento eke eyayithethayo yathi le nto yenziwe kukuba ndibaleke ndedwa, ndashiya my wife behind. So bendiphuma mna ndihambe ndoshumayela. Xa ndibuya ndingena endlini ndibuye ndibuze uba well sukuvile ushumayela ubekile, kodwa ke ngoku sawutya ntoni kuyo. So yathi ikuloo meko yokuba ithi ngoku ibuye ifike ilindwe apha endlini, and ilindwe ngezinto ezirayithi, because into ezirayithi bafuneka kutyiwe endlini, kukho abantwana, kukho unkosikazi. But kuba ke ngoku into eyenzekayo bona bengekho kwi-same level, ibashiye ngasemva, ngoba ithini isithi xa isenze izinto izenze yodwa. Kanti ke kubalulekile ukuthi zonke izinto ozenzayo don't leave them behind. Funeka basoloko belabecaleni kwabo. Tata wam uveza into endiyiqondayo uba xa likhona ixesha izofuna uba singene kuyo deep le uyivezileyo uba iminisi yokuqala yindlu yakho. Ndicinga uba inoba sibona iiministry zihambe ziphele kungenxa yoba mhlawumbi umntu uhlobo angene ngalo alikhange libe rayithi kwasekuqaleni. Yes. So siyabulela kakhulu umfundisi wam, siyabulela namandla kakhulu ezindawo ozivezileyo. And kupart 2 xa sisiya ufuna ukusicacisele ngokuthi what is a calling njengomntu ekudala elapha endimeni. Because sometimes uyakwazi ukuthi uba umuntu une-calling kanti akhange ibekho i-calling. Because kuyenzeka ukuba kube khona wena iBhayibhile liyayibeka nje le nto ngokuphandle ukuthi kukhona abaprofethi bobuxoki, kube khona abaprofethi benyaniso. Sometimes uyakwazi udukiswa ngumprofethi wobuxoki athi ubiziwe uhambe uqala rongo, kwenzeke ngokuthi ade le nto ithethayo yoba umuntu angene engavisisani nendlu yakhe, le nto yonke ayenze ngenkani nange-forced aphele ke ngoku. Khona nami umuntu endimaziyo andizukubiza ke igama.